nyang nan-nan baru uroe nyoe, nyan geutanyoe hék lom. Dan hana salah uroe nyoe. Ateueh nan Aceh Merdeka, bék peugah GAM, sabab di donya internasional hana jiteupeue GAM, nyang jiteupeue Aceh Merdeka. GAM nyan sebutan dari Soeharto. Bék salah, Wali watée geupeunyata 4 Desember nyan Aceh Merdeka kon GAM. Bék salah, oh. Sabab le that ka dipelintir bahasa lé musoh. Sehingga aneuk muda Aceh pikir GAM, GAM, GAM. Man meunyoe GAM nyan kan gerakan, ubeut kan? Seakan-akan organisasi kan, Aceh Merdeka nyan negara. Wali nyan berjuang ateueh nan negara, kon ateueh nan gerak apa kheun, sedangkan ASNM nyan alat gobnyan watée geutamong di dalam pembicaraan tentang diplomasi. Itanyong lé ureuëng lagée wartawan ateueh nan peue droen peugah haba. Phon geupeugah, lôn deungoe Wali. Bukon on behalf the President of Aceh Merdeka. On behalf ateueh nan, bukon wali negara. Kadang Wali geupeugah droe geuh on behalf princess, nan raja geupeugah lom. Dan setiap acara kerajaan lagée di Belanda jameun lôn teupeue, 96, 91, 92, 93, nyan lôn dia dampingi nyan. Wali diundang. Nyan di peukheun di raja Sweden. Watée Wali uroe nyan dijak, ni keunan nyang cerita idrop Teungku Denny ngon, apa kheun, Meuntroe Malik, tanggal 13 Juni 2003. Mantong baru sibeuleueh peugét prang lé si Megawati. Keunan peugét propaganda oknum bi. Padahal pada hukum dasar jih, nanggroe Eropa Barat, khusus jih Skandinavia, peuet boh nanggroe nyan hana menganut sistem politik nyan kon hukum dasar, hana jeuet dipersoalkan. Tetapi oleh oknum jaksa bunoe ngon polisi dipeugét peukara sampai kan didrop lhée uroe kan, sampai dibayeue ateueh nan pencemaran nama baik, kan dibayeue 10 ribée sapo nyan. Dak meusangkira ureuëng nyoe geutem meudong, hana geuteubiet dan geutuntut Sweden nyan, nyan masalah. Tetapi kiban tapeugét teuma. Ilôn han jeuet cerita leubeh sabab nyang subjek hukum jih ka geuteurimong di peukheun dijok péng 10 ribée. Tangan jih lagée cerita idrop Gagana Khasmawa idrop Jakarta, na teuingat nyoe mah. Kan jeuet keu alat komunitas politik internasional oleh Ramos Horta. Sehingga dengan ditawannya, bukon nyan bahasa perang geukheun ditawan. Dengan ditawan Gagana Khasmawa nyan, jeuet keu international issue kan. Tetapi di ureuëng nyoe keupeue dak peugah nyan, ata ka leupah ma ureuëng nyoe pi ka geukeureuja bak gohlom. Ka geumeunyeurah nyoe keu lôn. Jadi poin jih, meunyoe ata baru neupeujak uroe nyoe, perjuangan jih meuwasét. Meunyoe ata Aceh Merdeka, tanggal jih jeulaih, neupeue jih jeulaih, perayaan jih jeulaih 4 Desember. Mulia almarhum Al-Syahid Teungku Syekh Hasan Muhammad Aidiro. Ma meunyoe Republik Aceh Darussalam, nyoe mantong wacana, tapi nyoe kan ta-sharing tanyoe. Ilôn pi bék ipeugah lôn alergi, cuma lôn peuingat, tanggal padum awak droeneuh leupah bendera andreuk. Na tanggal laén peue? Nyoe saboh. Keudua, nyoe di luwa nanggroe. Tercatat di seluruh parlemen di Eropa nyang lôn peugét audiensi nyan ateueh nan Aceh Merdeka. Yang sayap militer perjuangan jih, yang sayap sipil perjuangan jih Aceh Sumatra National Liberation Front. Termasuk tercatat di UNPO. Jadi peue keuh awak nyoe akan neurobah nyan mandum, akan neugeser awak nyoe. Nyoe kan bertentangan. Nyoe lakée meu'ah beuh, nyoe kan sharing keu lôn peurunoe, lôn hana hak lôn peurunoe. Dan hana hak lôn rangkul ureuëng droeneuh, sabab lôn kon ureuëng tukang rangkul lôn. Lôn tukang peujeulaih. Neuduek huköm jih, legalitas jih, legal standing jih. Ma meunyoe neupeugah meunoe, oh, hana bertentangan, ma tanggal padum meunurot 4 Desember nyan peue, bendera cit, berarti Aceh Merdeka cit kan? Keupeue republik? Taba awak di luwa hana ipeugah republik 5 boh thon nyan, teutap 4 Desember nyan uroe Independent Day kheun. National Day. Kam ho. Óh lheueh nyan di Mahkamah Internasional ndreuk. Watée itanyong, watée awak droeneuh neupeugét mekanisme jih, mekanisme jih kan harus melalui accreditation ikheun. Toh nilaian accreditation jih awak droeneuh dari pane? RAD nyoe, RIA nyoe dari pane? Kiban cara neucok accreditation jih untuk neutamong bak sidang umum di PBB? Nyan data lôn peubuet nyoe, lôn kon sombong, seperti jih hanjeuet lôn peugah nyoe kaitan dalam teknis. Watée lôn berhadapan dengan Sergei Pohor, Presiden Vanuatu, nyan kan tabahas ata droen peugah nyoe, nyoe beutôi jih keu iéleumé nyoe. Lôn kan hana lôn peurunoe ureuëng droen. Tapi bék teumpat uroe nyoe, man meunyoe apabila singoh Aceh ka merdeka, apabila ya, if arti jih. Insya Allah, dalam keunoe merdeka. Sepakat seluruh ulama Aceh, sepakat seluruh stakeholder di Aceh, sepakat seluruh komponen di Aceh, tarobah meuseu. Lôn kira nyoe hal yang normal lagée Republik Islam Iran meuseu jih. Kan akan dirobah nyan kan? Tetapi peu kheueh nyoe baku, lagée tacerita, peu kheueh dalam Al-Quran ada nyan hana. Nyan sesuai dengan keputusan bangsa Aceh. Tidak mesti harus wali nanggroe meuseu tarobah sistem jih republik. Tetapi tarupah nanggroe ilée Teungku meutuah, bék tameudawa sistem nanggroe. Nanggroe mantong di bak jaroe sipa-i, uroe nyoe tinggai peubangai lé para peukheun dua boh keulompok di Aceh, 01, 02. Di 01 peugah peubloe-peubloe nan teungku, peubloe nan ulama, ujong-ujong jih seumah Pancasila, teungku Pancasila nyang kheun lôn. Óh lheueh nyan saboh treuk, awak meunyeurah. Hana jipeuh yum darah bangsa Aceh. Meunyoe geujak muprang, geujak peumaté ureuëng, keupeue, meunyoe tujuan jak rupah gubunur, keupeue peumaté ureuëng? Bah tatanyong bak peureté Meuntroe Malik ureuëng nyang Dokto Zaini dan peureté Panglima peugah droe KPA, PA tu kan. Cuba meunyoe ka rupah gubunur, keupeue muprang ureuëng jih? Dak hana di muprang kan jeuet cit rupah gubunur. Beutôi? Jadi uroe nyoe adoe meutuah dan teungku-teungku nyang ulôn peumulia, peu kheueh Teungku Adifa, peu kheueh Teungku Polim dan mandum. Ureuëng droeneuh dipike lé, karena legalitas nyang ka geupeujak lé wali nyan ka diakui, termasuk Presiden Wahid diakui Aceh Merdeka. Untuk RAD nyan soe akui, iakui lé sipa-i. Galom teuntée Teungku. Meusipa-i mantong nyoe peue peugah ni. Dianggap treuk awak droeneuh GAM sempalan. Kamoe peukara awak Helsinki ka dimeunyeurah limong droe, nyan awak nyan limong droe. Han jijok Aceh. Han jijok Aceh Merdeka keu sipa-i. Nyang jijok GAM, gerakan ikheun. Movement ikheun bahasa Inggris. Vrijbeweging ikheun bahasa Belanda. Keempat. Maka lôn peugah sabe, nyang meunyeurah di Helsinki nyan han jijok negara Aceh, han jijok huköm Aceh dan han jijok perjuangan Aceh. Nyang jijok droe meunyeurah. Walaupun ikoh beudé. Keempat, meunan ilée, tetap semangat dari Sikama. Siap, meulakée meu'ah, nimét lôn. Jadi deungon nanggroe nyang ka na nyan, maka uroe nyoe geutanyoe, peue mantong nyang timoh di dalam dinamika perjuangan bangsa Aceh, bék dirobah dasar pemahaman Islam, ideologi Islam nyan. Karena Aceh nyan adalah Islam, Islam adalah Aceh, arti jih negara Islam. Sekalipun wali hana tom geujak surak Islam di luwa nanggroe, lôn teupeue. Ka? Sabab lôn teupeue that. Jadi pakon wali geuboh ASNLF dan hana ipeububar. Sekalian lôn jaweueb sue dari Teungku Hanif bunoe. Hana bubar Teungku Hanif. Lôn jeuet keu saksi udeb. Watée deklarasi Sapangar lôn tokoh delapan inan, peukheun tim delapan, meu'ah, kon tokoh. Tim delapan tu. Hana pembubaran ASNLF. Walaupun na sebagian ka ipeugah ka jeuet keu PNAD. PNAD nyan kan pemerintah. Pemerintah negara Aceh Darussalam kan. Nyang uroe nyoe PM jih Teungku Yusra. Silakan mantong. Gobnyan hana geurobah dasar negara cit. Hana geurobah pemahaman Islam sebagai dasar negara, hana. Ha, peu kheueh Gurée Raman, peu kheueh Musana, peu kheueh Teungku Utoh, hana. Pakon hana jeuet RIA, hana jeuet Republik Islam Aceh atau uroe nyoe ipeugah RAD, sekalipun bahasa dalam itimoh dalam bahasa TikTok atau sebagian organisasi, nyoe keuh peureulée geutanyoe pahami bahwa pakiban gerakan yang dilakukan oleh sebahagian ureuëng nyang hana muphom, kon lôn peugah bangai, nyang hana muphom ideologi Islam Aceh, ideologi negara Islam Aceh. Sehingga seakan-akan republik nyan jeuet tameu'en-meu'en geutanyoe. Masalah pengakuan phon ilée dari ditawan Muhammad Daud Syah sebagai raja keuneulheueh, sampai terjadi sistem pemerintahan jih kewalian, wali negara nyang geucok lé Teungku Muhammad Saman nyoe, nyan wali negara pertama. Teungku Hasan sebagai wali negara kedelapan. Ka habéh umu geuh. Ketika baroesa jak peugah nyan Meuntroe Malik wali nanggroe keu-90, nyan hana jeuet, hareuem cit, karena nyan wali nanggroe, kon wali negara. Wali nanggroe nomenklatur jih nyang dipeugét lé sipa-i. Tunduk dan patuh di bawah Pancasila, nyan salah. Lôn pakon lôn peusalah ata nyan berdasarkan hukum Aceh. Meunan cit nyang geuceurita lé aduen geutanyoe nyoe, lé Teungku Adifa. Oh, Abu Dobre pernah geupeudong ria, geupeugah nyan, peue urusan Abu Dobre ngon negara Islam Aceh, sabab nyan kon hana berurusan ngon Aceh, nyang berurusan ngon Indonesia. Kan? Jelas kan? Ikai malah geulawan ateueh nan perlawanan ngon Soekarno lheueh telah digagalkan niet-niet gobnyan meumandum. Geulawan kan ateueh negara Islam untuk geupeudong Aceh nyan berdiri sendiri, hana lagèe nyan. Bèk salah. Gobnyan geupeudong DITI, ya, DITI, Darul Islam dan Tentera Islam Aceh. Apa, Tentera Islam Indonesia, sorry, TII. Nah. Jadi nyoe beujeulaih, maka pakon wali geuproklamirkan keulai setelah gagal peue nyang teujadi u likot nyan. Tapi wali kan hana geupeugah secara frontal geujak lawan ureueng, tetapi dengan pernyataan 4 Desember 1976, geutanyoe tagisa keulai bak nanggroe asai geukheun established state. Nanggroe seunambong, nanggroe nyang kana. Hana geurobah sapeue. Meunyoe na uroe nyoe, ilôn hana lôn persoalkan that, maka lôn peugah hareuem nyan tegas. Hanjeuet dijak propaganda bak aneuk muda uroe nyoe kana RAD, kana ria meuteue. Nyan hanjeuet. Nyan hanjeuet. Nyan meurahop aneuk muda, aneuk muda hana jiteupeue-teupeue. Maka baca buku Wali, baca tentang Kanun Meukuta Alam Al-Habsyi nyang pernah geupeujak lé Sultan Iskandar Muda. Tentang pemerintahan dari Kerajaan Kesultanan Islam Aceh menjadi kewalian atau wali negara, hana, kon masalah substansi tentang lembaga hukum inan, hana melanggar ngon hukum. Nyan sistem jih mantong. Ha, hukum hana berubah. Tapi meunyoe ka republik, nyan tetap berubah jih. Sistem pemilihan jih laén, neupeue laén, cara kerja jih laén, salah-salah lakée ma. Aneuk bajeueng treuk jeuet keu presiden di Aceh. Hai meunyoe ramé aneuk bajeueng lahé treuk, piléh kan sistem jih demokrasi sama. Republik nyan ka pasti demokrasi. Demokrasi peue? Sistem demokrasi nyang hana menganut sistem Islam nyang keputusan terakhir na bak jaroe Malikul Adil atau mufti negara atau kadi negara. Karena setiap persoalan demokrasi nyang cukup hayeue geupeujak lé raja geutanyoe, mamandum keputusan raja Kesultanan Islam di Aceh nyan harus na persetujuan ulama Aceh nyang geukheun keu kadi negara, mufti negara. Geutamah lom lé Malikul Adil. Nyoe peureulée tapahami lé geutanyoe. Pakon Brunei Darussalam salah saboh contoh. Hana gabuek jih deungon dasar negara. Walaupun pernah dijajah dan menjadi aneuk jajahan daripada Inggris. Tetapi awaknyan establish. Itu biet Inggris, tetap awaknyan ka establish, establish ipeuna lagée ata kana. Jadi, bék na upaya uroe nyoe, jak peugah bak TikTok, jak peubangai aneuk bansa Aceh dengan berbagai propaganda. Ha, bék lôn kheun langsung lah, propaganda nyoe lôn anggap. Jak peugah Republik Aceh, oh, nyan hana meunyalah. Soe peugah hana meunyalah? Nyan kan terkontaminasi nyan treuk. Terpengaruh, terjadi influencer itu terhadap utak aneuk miet rimong nyan. Pakon kana Republik Aceh Darussalam? Hanjeuet jih. Meunyoe nyan ka tapeujeuet, berarti talanggar geutanyoe ngon hukum dasar di Aceh nyan. Nyang ka teudong 44 droe raja, lapan droe kewalian negara. Meunan dilée, tetap semangat dan istiqamah.